sinn als President vun der Entente häerzlech frou, Iech hei begréissen ze kënnen op der dësjäreger Planzaktioun, déi mer am Kader vum nationalen Dag vum Bam da maachen. Ech hunn e bëssen nogekuckt an eisen Archiven, also mir maachen dat hei an der Gemeng schonn méi wéi 30 Joer. Ënnerscheede maache mir eis do vläit bei der Organisatioun vun aner Gemengen, dass mir dës Planzaktioun elo schonn zënter e puer Joer, jo, net am Joer vun der Gebuert maachen, mee am Fong geholl 3, 4 Joer méi spéit, fir dass am Fong geholl déi kleng Kanner kënnen zesumme mat hire Schëpp Deel kënnen huelen un deem ganze Projet an de Bam an de Buedem bréngen. Als Plaz fir dës Planzaktioun hu mir eis dëst Joer bewosst erëm fir de Site vum Mirador hei zu Stengefort entscheet. Eng historesch Plaz, déi sech am Laf vun eisem leschte Joerhonnert oft verännert huet. Sinn hei fréier Kuel an Eisenäerz iwwer d'Schinne gefouert ginn, sou ass de Site haut iwwer d'Grenze vun der Gemeng bekannt fir d'Aktivitéite vum Centre Nature et Forêt vum Mirador. Vue dass deen, jo, dass deen Engagement, vun deem de Buergermeeschter elo grad geschwat huet, net just haut ugefaang huet zesumme mat der ACM, mee dat geet schonn e puer Joeren. An de leschte Joeren war et awer en anere Projet vun eis, dee vun der Gemeng ënnerstëtzt gouf. An dës Kéier ass et zwar och e Projet am Togo, deen dee lo ënnerstëtzt gëtt, deen nennt sech Le Salut. An et geet do virun allem ëm, jo, ëm biologesch Landwirtschaft fir de Baueren, fir déi vill Familljen, déi opgrond vun Bevëlkerungsdruck, vun enger Bevëlkerung, déi ëmmer méi, jo, déi ëmmer méi grouss gëtt am Fong, fir hinnen trotzdem eng Alternativ ze ginn an net iwwer eng Migratioun missen nozedenken. Den nationale Bam vun dësem Joer ass d'Bierk, mee genau souguer eng Moorbirke. Mir setzen awer haut keng Bierk, mir setzen haut 3 Beem. Een ass den en décken Nëssert, setze mer.